May mag-agom da. Ini da mga panggaan istorya kan mag-agom. Ngunyan, sarong banggi da, maturog na da sumag-agom mga tugang. Istoryahan da ni Mrs. Isayan Mister, haloy na da sindan din nagkakaaki mga pangga. Haloy na, kumbaga, haloy na nindang pigmamawot sa kagurangnan na lugod man tawan sinda nin grasya na magkaaki sinda. May good news si Mrs. sarong banggi kan maturog na sumag-agom, istoryahan da ni Mrs. niya, sabi niya, ngayagom, No. may ibabarita ngayon ako sa emo, gumday ka ngayon mabibigla. Sarong bulan na akong delayed. sarong bulan na ako gumnaday pig-aabutan dahil na ako pig-menstruation. Delayed na ako gumnin sarong bulan. Bot sabihong kayo ni Agom, magkakaaki na kita. Yan! Yehey! Sa wakas, ang katarae dan harong ninda mga pangga, mga chismosa da, mga marites. Amay na pagkaagaan, pamahawan da, chismis. Chismis kung chismis. Kaya, pinagmarhay da kan magagom, ngayagom, sekreto ta sa namunya muna ngayon ita. Baka, taaram, taan mga kapitbahay, mga aram mo man, mga marites yan. Pagkaagada mga tugang, baga ano daw, si Mr. Da, nagkukurukod-kud da sa kusina ninyo, maluto da nin ginataan na natong, ginataan na Si Mrs. niya da mga pagayaon na sa sala, pero tidak ang gurugansilyo. Nanggugurugansilyo lang da. No. Umabot na da, so para singil kuryente. Uminabot. Sabi da ka, so para singil ng kuryente duman ki Mrs. niya. Sabi da, Manay, maray na aldaw po. Hali po ako sa opisina po. Gusto ko lang po iparam sa endo na dahil po kamo nakabayad din kuryente sa rumbola na po. Delayed po kamo ning 1 month. Delayed da din sa rumbulan mga pangga magbayad sa kuryente. Si Mrs. sabi ka so para singil. Madangog da ni Mister at nagkukurukod-kod duman sa kusina ninyo mga pangga. Turuwalon itong pigkukod-kod niya. Nagkaurula sana. Suya si Mister. Nadangog niya da. Paano ngayon may iba ngayon nakaaram ngayon na delayed ngayon si Mrs. nin sa rumbulan? Paano ngayon naaraman ngayon? Kasi nga itong nagtaram ngayon, itong delayed ngayon si Mrs. nin sa rumbulan. Mayo ngayon ibang nakakaram kaya. Isinirabulag da itong pigkukod-kod na ito mga pangga. O ito na kinarakan sa nakan mga pato. So pigkukod-kod na nyo. Inarula. Suya. Ngunyan, kukumpruntahon niya na so nagtaram. Kung si isa man ito nagtaram na delayed ning sa rumbulan si Mrs. niya. Kaulayo niya na, paano mo ngaya, sir, naaraman na delayed si Mrs. nin sa rumbulan? Talagang halangkaw ang boses niya, agrabyadong maray. Private itong impormasyon, maayong iban makakaram kito. Ano sabi mga so para singilin kuryente mga tugang? Tara mo maya pag nagsisingilin kuryente? Aram mo kaya kung perambulan kang dahil nakabayad, talagang delayed yan. Sabi pa lang kaso para singil kang kuryente. Ay sir, yan po kaya ngayon sa record may, delayed po si Mrs. mo, sarong bulan po, sarong bulan man sana. So, sabi pala na kaso lalaki mga pangga, ay matindi, ha? Dahil nga yan pigpapaaram sa mga kapitbahay, may kamo, naka-record pa, matindi ka mo. Ang sabi man palang kaiton para singil kang kuryente, arog na lang ngayon kini sir, ang solusyon kayo ni. Kung gusto po nindo na mawaraan record ni Mrs. mo na delayed nin sa rumbulan, magbayad po ka mo. No. Suya naman da si Mister. Itong lami sa dadawan mga paggat. Tinuruwal da ito. Tinuruwal. Sabi pala ni Mister, arog pa lang kayan. Kwarta-kwarta na. Kwartahan na palang ngunyan. Ngani pala mawaraan na mga chismis. Kwarta na pala ang katapat ngunyan. Magbarayad-bayad na. Iyo pala yan ang gusto nindong mangyari. Sabi pala ni kaso para singil kang kuryente, ay sir, kung habo po nindong magbayad, mayo po kaming magiginibo, puputulan ta ka po. Lalong nag-urumintado sa utak ni Mister. Ano nga rang kanta puputulan mo ako? Di mayo ng kaligayahan si Mrs. Kumaram na daso para singilin kuryente.
Ay, sir, pwede pa man po magamit si Mrs. Muning kandila. Nakandila si Mrs. Kumusta kan mawarang kaligayahan si Mrs. Takon maputulan si Mister. Pwede pa manda magkuro kandila. Paano ba ganun? Mahuruhal nas mamagaan. Kaya pasensya na.